Hichan chan a nei pu. Nei hui hui dan ka ngaito in, a loupi ta nge he. Na phatna ho ka gel si te, gel in a ding zo poi. Ipi ka hi a kidang nge, hichan chan a nei pu. Ka kipah e, o ka Pathen, nei puihuina jal in. Phat veivei le hahsatna ho eihin suboi jin. Phat veivei le lam hahsa a lhahsamna nei bom jin. Na khut hat in eipui jingin, lhasam louvin eipui. Hichan geiya nei puihui hi, na phatna jal ahi. Nei puihui dan ka ngaito in, a loupi ta nge he. Na phatna ho ka gel si te, gel in a ding zo poi. Ipi ka hi a kidang nge, hichan chan a nei pu. Ka kipah e. Ima hilou, ahi nei he, leivui bang bep kahi. Hijong Pakai nei het jing hi, kei din a ding set e. Hinlah lolhinna jong nei pe, kei din a thupi e. Nei ngailutna asang e, thingthun ka sut jou poi. Nei puihui dan ka ngaito e, gel in a ding jou poi. Ipi ka hi a kidang e, hichan chan a nei pu. Ka kipah e, o ka Pathen, nei puihuina jal in. O ka gel si te, gel in a ding jou poi. Ipi ka hi a kidang e. Keiho jouse eingailu uva, alungset u nitin chenga eipui uva, kahinkho, katahsa u, kalungthim aboncha nangman neipuipeh uva, aban u nikho pha, sun pha neipeh kit uva, program te ho amun ho lhung tou thei ta dinga lungsetna kachan tah jeh uvin, kakipana min kathangvah e. Tuni nikho kive henlang le, muntin gamtin a thina thu kijan tin, hospital a kap mama u tampi um nante hijongle, Pakai tuni hin keiho vang kavangpha nalai jeh uvin, chulai mun a pute ho, alouva pi le pu kikah a kingailutna thute ho seikhom thei nalai dinga kachonna te ho hita chu, tunia kingailutna thu jal a chonna te ho jong abana hin bol kit thei dinga, hin pang kit thei dinga kaum jeh uvin, kakipana min kathangvah e. Chule Pakai, tuni nikho kimanchahna dinga, mihing in program hi kangaito kakisem hijongle, Pakai phattheina boh a, aphat chetna kalhun bang uva hi Pakai, kachai tokah chu lungset neijopna koma katao e. Chujongle vahchoina kisa ding hihenlang, nangma thu a dan a keima ho kingaitona louva lungset kasei ding hijongle, nangma thu toh kitoh a kaseidoh uva, kakihoukhah theina diuvin, nangman khat chenga neivop kit diuvin nakoma katao e. Chule Pakai, tuni nikho nathumun a hung ding ding Reverend Pu nangman napanpi a, nangma Pathen thu alolhing tah a, chate tute a ding phattheina, thalhingset chan theina ding ka Pathen, kamalam vang phattheina neiboh, ama jong nangman nadinpi a, kaphat ho kachai tokah chu lungset neivopna, Gol le dai jat chom chom te toh eichom lheng lungset nei jeh ngaicha in, ijakai nangma thangvahna hin pen ka phat hou pe chan Pakai Jesu min in kahung tao ahi. Amen. Banga jing lai hi jong Pathen in damna eipeh uva, phat hoi phat pha eipeh uva, tute maicham sempeh thei dinga mun le gam eidoh hi. Phat kang pen Pathen kathangvahna kahin pen. Ani channa a nam tamtah in mang jong mang lou mai thei ding katahsan in, eite chonna ahin, kichen kilim bol uva Pathen phattheibohna lai diuva hung pengdoh ho hi, apute in a damtheina, phattheina, thumpehna, kou chang le insung mite, achuteng le inneite a kona angaicheng ahinkho ho le insung mite, tuni a ngailutna neitah a ihung kikhop uva amun aphat ipat thei ta diu jeh in, amasapen tah in insung mite thalheng in nabonchauvin, Pakai min in salam kahin bol uve. Chu khat hin tin, chuteng le tuni a hin sei ding tampi chu um hih jongle, tuni a maicham kin gonna chung Kin kibol lona. Te hi, Kalunggel jouse hi, hung thei lou program hi, nga le ka da kidoh. Da ka dang chu kin ka nei chu program dang chu hoi ding a hoi program ka sei ka. Ka mat a jing ha jam le ma hoi ka lunggel thei mo la ka sei. Lo ba ka sei ka lunggel ni. Ma lunggel. Kipa thu sei le lunggel ni ka um thei lou ni. Tuin kikhom jouse, kipa um tute jong. Mi ha tam thim in, mi ko lam hi le. Kei min lou lam hi mi. Amaho hi, Pathen in phattheiboh a. Kei len ban len Pathen in asuh a. Kei le, ya ka lam sim na lam hi, Pathen in phattheiboh a. Mite min phatna bol doh, mite hung ithei na ding, mite phattheina ding ahi. Ani lam leng tuni a, tuni a, mite chunga kipa thu le phatthei chan na diuva ka ga sei. Chan chu hin tin su bit na kingai lam te. Ai chu, ken pu ben ti hi a. Phat khat nan man le ti. Ken jong Pathen vahchoi la a, chate tilkhouna kana sah ji kha. Nelalsah. Mipa, Christian insung mipa khat asah dinga lom kasah tah la. Adon chang jong kitoh behseh lou mai te hi a chu. Cha mipa vangbohna jal in ti la ho hin. La jong kahung kijil jil le kalhoh hei thei talou, memory hat lou chi tia. Haimil kakihaimil jeng. Kabol cha le kakhoh cheh cheh jeng. Ngadoh te ta ka ngadoh kahung kimo go dan kan sa. Pathen vangbohna golu te. Achule ko ma chang. Ka kinem nau le ka hin lo pen. Ka kisol kiu le kipana pen. Ka vun chai nang ko hina hi. O Boite, nang ho dia ka deisah pen u chu, u hina, na nei teitei diu hi ahi. Tohmun pha, jin pha, chapha nei jun lang, van gam a kikim soh kit ding. Inei le nana toh lou jeh in, na lunglhai na diu bol nom pan jong le, ka bol jou pan poi, nei ngaidam un. Chan chunga lungmoi tin ka ti. O Boite, nang ho dia ka deisah pen u chu, u hina, na nei teitei diu hi ahi. Tohmun pha, jin pha, chapha nei jun lang, van gam a kikim soh kit ding. Chung Pathen vangbohna chang jing un. Kipa. Pathen thangvah in hen lang. Kin thupi pen ahi chun taona langa na masa utin, ajou teng le maicham tilkhouna chomcha ang nei utin. Eiho Kuki chate hi namdang sanga i hamphatnau hi, tute koma tute kipui kiti hi i hamphatnau khat in ka gel in. Jat dang ho khun anei behseh lou ahin. Meitei ho vang ko ahile, ningon cha kou ba anei uvin. Numei ji neidoh ho khu kum khat a khat vei akou uva, ana neh khompi uva, thilpeh kipe to ahin. Chuko ahile, mi jouse bol thei ahin, amaho chonna chom beh khat chu ahin. Eiho hi ahile, tute ho, pute koma khat, i kipui uva, phatthei vang kithum pau hi, i hamphat nau le i chondan u hoitah khat chu ahin. Hiche hi pute koma ham le vang kithum dinga chate i pui u ahin. Chate ho jong hi pu le i pu i pi te ho i pui lo nau hi themkhat beh hetsah ngai ahi. Meitei ho khun abol dan khu ve na le, ningon cha kou ba ting le, achate ho jong hoitah a sem u ahi. Asil ngim sel uva, amaho Meitei chonna von hoitah a von pe u ahi. Mo dress a apui lou u ahi. Amaho culture a achonnau, pu pa chonna hoitah a achate asem uva, anu hon a Phat chomcha, midangin anei jou lou, midangin amu lou, ati da ham. Customer anei lou ahin, eiho anei hi mi vangpha, mi hampha ahiuvin. Tu le be kiti jong hi midang anei lou chu na. Eiho hin tu le be ga nei kit uva. Ka pute koma kasei le, amaho jong adei lheh jeng uvin. Amaho khun tu le be chu tuma kilhen lou, ahivanga chu insunga kin um ahile, numei aji neidoh ho, ji ho, eiho banga amanchah kit thou na. Tu ti tabanga hi, eiho banga tubul, tuchah kiti umlou, ahivanga chu numei ji neidoh ho chu insunga chat lou a amanchah kit thou ahin. Ahivanga, eiho a umpa becha kiti, bebul kiti ho anei kit lou ahi. Becha chonna neite ahiuvin, ichonnau pa joh a kasei banga, aphalampi pen a, ahilouva le, Meitei te sei anei bang chu bebahar neitah a chate ho hi, ipute koma ipui teng uva ahile, keiho jong Kukite tabang nam chonna neite kahiuve ti alungthim a gel teng uva le, khonung teng jongle ichonnau pa hi min eijabolpeh ding, itu ichate hinkho sem jong hiding ahi. Tu chate hon pute koma che ding teng le, ipi da ham, hoitah discipline neitah a che teng uva le, chonna pa chu hung hoi cheh cheh ding ahin. Hichun, tuni in, Psalm number 128 hin, Henge chateu, chate le Israel te chu chonna chu namu ding ahi. Pathen chu ahi. Chateu, chate le Israel chate chu Pathen bohna thingset chang ding ahi. Tunin Pathen in avet hi, inu ipa te hinkho hi, eiho hinkho hi akichai. Kai, cha la kinei louva, cha hin dinga la nangman neisem louva, ati. Cha la chapa neilou ho, chapa khatcha neilou, chanu keuseh nei ho jong hi akhoh poi. Ichanu jong chu cha hi thotho chu me, ti a lungmonna khat chu, kitilkhouna khat chu inei jiu ahin. Ahivanga mihem khat nin Chake omna lang hina. Koima kishare um thei lou, nin kap kap jeng. Langa khu kigong hin, go ju pha nalai. Table buna insunga kigong hite kin jong hi. Ateh voi nung peh a Pathen thutep pa chu Abraham ana tahsan. Pathen asei pa nung teitei ding ti chu Abraham ana tahsan. Malcha sem ho hi ve ma. Sagil jot ho. Asa. Bon ho ahiuvin. Bu kihon, bu le me kihon na. Bu hon kithem chu no. Bel le na bu hon the lo. Kithem chu. Le. Sa. Golvah ham khat um teng jongle, phone le ka ngai hile. Kiching le teng le, ama le ama kicheng le, nang le nang sung mite ho in jong. Phattheiboh chan hon a, Pathen a kona phattheiboh kachan uva. Cha le nao tamtah kanei, kakhanggui ho hi. Tang louva kisut thei tei dingin tina ahi. Jua kasei banga chu na, khanggui kiti chu Pathen in agel khoh pen. Nangma napen a cha nei ding, cha chun cha nei kit ding, chapan cha nei kit ding, jua simdoh nau. Mi pu khat na dinga, achate, chate ho na, atute tina hi na. Ichate, chate ho chu itute ho hi, amaho chu ama ding aloupina ahi ti. Tute ho chu ama ding aloupina ahi. Pathen in mihem ho hi angailun, Pathen eilungset uvin, hia chu Pathen in chate tamtah tah hing dinga, leiset a phattheibohna eichan u ahi. Hichun phattheiboh ichan teng uva ahile, tunia bang Pathen loupina igeldoh kit diu. Pathen henga chate ho, Pathen koma ipuilut kit diu, Pathen a kona phattheibohna malsomna ikithum kit diu ahi. Tunin, asei ma bang uvin, mi pu khat na dinga tute ho ahi jeh chun, tute ho in jong pute a dinga amaho loupina iboldoh tei diu, itohdoh tei diu, ti hi achom lama kikhom le, ka nei hin tin, tunia hung kalsong nu le pa te ho, ngah gol ho in jong, seima bang uvin, eiho, Kuki chate a dinga, hitobang ibol pau hi, chonna hoitah, chonna dihtah ahin, hiche pa hi inampi ichoisang diu, hiche hi eiho jong thilpha, ahilou thil loupi tah ibol diu, iboldoh diu, itu, ichate ho, pute a kipui kiti hi, loupi tah igelsah diu. Ti kaseidoh hin tin, pute in jong abol thei chan un tute a ding eibolpeh u ahin, tute ho in jong lhaisel kipa diu katahsan in, tunin, itilkhounau, pute in, tute chunga athilbol ho jouse hi, Pathen in ajat jat in phattheina malsomna hin lhun tin, phaikhat teng le, pute a ding kipan loupi tah in boldoh u hen ti chu, achaina pen a kaseidoh hin tin, tunia tilkhouna chomcha iseinau chan chu hin tin, Pathen thu isei ho, seikhen a Pathen ingaidam seipha jouse Pathen phatthei boh peh u hen lang, phat chomcha tilkhouna kanei chan, chan chu tante. Phat pha, phat hoi imusah Pathen kathangvah in, tuni nikho a, naote ho, tute ho, hung kipui ho jouse, phatthei boh thei dinga insung mite jong damna kanei jeh uvin, insung mite ho a kona hin, hung kikhom mipi ho jouse hin, aboncha chung uva, amasapen in Pathen kahin thangvah in, jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin. Mi jouse, idei bang tah a kou ding tile, akikou jou pon, adeh deh ahung kibol ji ahin. Jan hi nikho chun, camp kasauvin. Camp kasah u le, nomtah a, tucha ho, becha ho, alou le akipui ho, phatah selcha a, tousah a, insung mite jong bol ding ti chu kana gel u ahin. Tujan gu ha chu ahung juh le, hulou halou a chu tu jingkah lai hi, phit le phai a chu kabol chop chop uva chu lai hi, nom hih jongle nom tah a itou diu, ti jongle, lum tah a itou mai diu ahi jeng hin tin. Tuni nikho hi iga gel a le, kimang thei lou ding ham ti jong chu kana gel in. Kalungthim chu akichol thei poi, jingkah matah in kaleng kit lhon in. Chulai hi som toh, lai hi bol chop chop lou le upai um hinte katiuvin. Phattheina, thalhingsetna eipeu Pathen ahi jeh in, jan lhah kipatna chu phattheina kiboh uva ahitai ti chu kahin seidoh masat in tin. Nadoh leu jingin. Pon hi tam thim ahin, ajeh chu, seh seh hilou hin, in ni ahung hi kit le atam a tam thei ahi jeh in, Pathen phattheibohna kachan nau khat jong ahin. Amasapen in hitabang insunga patna Som Boisi, amani chunga hin insung mite ho thakhel in kipa thu khat kaga seinom chu ipi ham itile, Boisi hi alung alen in, insunga kin le dong ipi ijakai aum a jongle ama hin nei le gou imacha a-it poi. Tu chunga thil hung kigong a, pon ijakai jouse jong hi aman aboncha keiya ahin dondoh ahin. Insung mite in jong neokhat khat chu kipe nan hijongle ahutpi khat na hi ahin boldoh jeh in amani chunga hin insung mite thakhel in kipa thu kaga seinom in. Chukit le, anu le apa tile Chongte ni hin, teh nung boi nunga, teh nung boi nunga nao khat anei ho jeh a boi hon ahi ti. Chijeh a hi amani hung pang jou behseh lou ahijongle, neokhat khat na chu pang tho ahi nai, tuchun kaga seidoh nom in. Ipi hijongle tuni nikho in, amasapen in Reverend Pu Sei ama chunga kipa thu amasapen in kahin seidoh nom in, chukit le, Chairman. Ama chunga kipa thu hin sei kit ve. Hoi hijongle insung mite ngailutna jal a nangho jong boi lheh jongleu chun neihung panpi jeh uva kahin pe u ahi. Abanin, khat ibol ngei u chu hijongle tuni in ajat chom beh khat in hin peng kate. Hiche pon hi hoi hijongle Boisin kakhot soh mong mong ahi e. Hiche midang achan ding jong kanom pon, tuni naopui teni hi thupi tah a kapeh ding ahi ati jeh in hiche amasapen in hin pedoh inge kating. Be teni hung doh u nom lang lang a, ala tucha teni hung doh. Ngai te di ta jo. Khat pen pen hung doh u. Tucha ham te cha. Neo hung o. Mi dingin imacha hi hijongle tuni thupi tah a neilah peh diu tucha teni in. Lamkah tuikah an suhmo hon lou ding ti phat tah chan na lhut hon ding ti kaga sei nom e. Chi in neinu Boisi i khot soh ahi in na. Nao pan diuvin chi chu kaga he. Hoi hijongle hoi tah a neina lahpeh diu, kipah tah a ngailutna nei tah a neina lahpeh diu ti hi, ahung gam kon ho kahi ti na. Chi chu, chi chu, chi chu. Ani chu kan sim dan, kan sim dan. Amasapen a hi, pate langa hi, Thongsei, Pa Thongsei. Abana hi Satmang, Pa Satmang. Abana hi Pa Ngamsei. Abana, Pa Paulin. Thonglet. Tuya chian ha. Abana hi Pa Singam. Abana hi Golhang Mangkai. Abana hi Lulthang. Abana hi Pa Manglal. Tuhin api Nemning. Abana hi api Nemkhohoi. Pi Nemkhohoi. Pi Vutinning. Abana hi Pi Nemlam. Abana Ningchin, Pi Ningchin. Abana Nu Hanu. Abana hi Nu Hoineo. Nu Hoineo. Anu te ho kichai tan, tun ani te ho. Abana Ni Lamnei. Kasei khel khat amin. Hel thiam kahai. Nu Chinthim. Abana hi Lhingneilam, Ni Lhingnei. Abana hi Kimneo. Abana hi Ani Lamkholhing. Thingbem. Chongneikim. Abana Chongneikim. Abana Thangaisang. Abana Haolenmang. Abana Bepu. Abana Tuchapu. Mi ho. Pu Lamkholin. Pu Lamkholin. U Jangmang. U Janglun. Abanau Sangam. Lianminlun. Abana U Kaikam, abana U Thangboi. Thangboi. Abana U Sigin. Abana U Jangphao. Phao Liang. Abana Seichun. Thangkhal pao an man ji ham. Abana Lengolal. Abana Pi Lamnga. Abana Pi Heniang. Abana Pi Neilam. Abana Pi Nengcha. Abana Pi Nengboi. Abana Pi Hebem. Pi Tingcha. Abana Pi Hanu. Abana Pi Boichi. Boi. Tu hi ani te. Ani, Oniampa. Abana Ni Nenghoi. Abana Ni Neiting. Abana Ni Hoichin. Abana Ni Ngaliu. Lengilal. Sangkol che. Abana Chongnunhoi. Abana Ngajoupa Hoi. Abana Haosanglen. Abana hi Bepa le Tuchapu. Bepa. Tuni a hatnu hin Ngaiching hin au sisi in an chohpi hin. Hung dingdoh hon in a khat khat hung kila hon. Nanga de e. Sisi in an chohpi hon hi. Tuni chi tuni, naopuina insung mite in amelchihna tabanga dingin chi hi ahin gong uvin. Kalunggel uva chu, gari khat khat choh ding katiu le. Aboi jeh in kana cho man tahih uvin. Chi chu ana kipuh tho uvin a chi a memorial a dinga nahung kila diu le kilom e. Kila uvo. Bepa. Bete ni, tucha teni hung doh neo u. Tucha pu. Langa hi bepa kou dinga le in nei langa pan kit ja kikou thei kit lou hi na. He chin u. Chin u. Tuni chu masu, masa aum thei. Langa in bepa kou kikou langa in. Kin nei hi kit le. Nang ha ga ding hon tang thu khat ga sei. Mi ha na dan dan a i kile lai a ama khu bi a na man thei ha na. Mo san san bo le. Kei jong kalungdong ahi. Hao neo in ahi thei a le, nanu lampu, nanu lampa hi ve a na nei talou di na. Di na sa ang. Ahi thei tho e. Chu mipi kilolhah na he na. Ama pi masang e. Ama numei jep hin na. Yo, pi ne mo. Ama pi bol lou lai mo chi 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 he. Hai jong le, insung mite in kibol thei na kham kham a hung kibol hi in. Pon kipe na ho a chu iam tia. Pi khel jong hung um mai thei ding chu kile. Bol hinglal jong hung um ding ka tahsan in. Kiam khat na, a hinglal a um kha a jong le kihethem utin. I tiam khat na a lou thei lou tan tan hi a jong le i kihetsah to kit diuvin ka sei nom in. Chi hi a chu a chu ka pi man lou hi in. Tuni kin thempu a i panpi pau he sen chi lungset tah in hung sah pi kit u le kipa um in ti. Sum jong na. Sung chun pe khom in. Themcha khat ga houlim nge, kiong. Pon hung kihot doh phat chun ka hung kilham. Tam na jing in na tam, tam behseh jeh chun. Hi insunga hi, hiche bol u te, hitiu te, khatiu te ti kihouna jong imacha lou boi sin. Ama, ama chamai ta chu akithot na kibol jing hi in. Hiche jeh a hi, Boise chunga hi ka kipana lina ka tina a jo a ka hin sei chu ahi tan. Imacha jong ka kithopi jou pouve, imacha jong. Hiche hin ana pang e ti jong kana sei jou lou ahi in. Hiche a chu amasa penpen a chu ama chunga kipa thu kana sei ahi tan. Tuni a, insung mite in ka bol thei kham kham u. A chu minister pa in maicham asempeh a, adam thei diu chu, hiche chu thupi pen a chu hung kibol ahi tai ti hi, tute chate ho, chukit le ahung kipui ho, tu le be ho ahi in abonchauva, na lunglhai soh kei diu ti hi Pakai mina avel a chu ka hung tao kit ahi in, mihem hin a seikhel, bolkhel tamtah um intin chu jouse chu Pathen min in kingaidam utin, ka seikhel, ka bolkhel um le, mipi ahung kikhom ho jouse nei ngaidam tauvin keima phat hichan chu hitante. In pete chun, ka mounu, chanu chungchang a kona te a khang ho ahin geldoh uva ahile. Chua chun kakipah in ahin akhat langa chu abe chu kahi thouvin. Sa mama jeng. Chua chun amin ahung kisem diu hite mo sem diu kanop lou. Eiho hi Kuki chate hi jou gam mite, jou a chengte ahi. Hiche chun jou gam em silsel pa hoi silsel lah a cheng hi jeh chun. Ama jong hi lam ngah ngah jou pa hoi kasa hi. Ama jong dam in tin. Ahin hiche jou pa hoi akisah lona jeh chu alim amet ahoi ding seh hilouvin. Tunia speaker pan, kin thempu pan ahin sei bangin, nun le khanchon jouse ama hi ijakai a hi, mi hoitah, vetton tah, mi guntah hung hithei na ding kakisem hon ahi. Tuni insung mite maicham sem uva kin thempun ahin lhandohna chung Pathen in suhbulhit hen lang. Tute tamtam le ngai u pa chung ding ha chu le kati. Ti chu kaga sei in tin. Tuni pon hopna hin pung khat val lang alung. Boisin akipana jal chun, tuni pon kipeh pau hi pute natohna ahi jeh chun phattheibohna sa o, kiopi a ila diu ahi o. Chong chu hi jong hi e. Tute aphattheina damtheina phatthei uva ham le vang nachanna diuva tehse ho chu sei hile. Tidam ludam najui uva, mimlha changlha najui uva, sumlha sellha najuina diuva chu. Hiche phattheibohna sa o hi chu ahi ti a ila diu ahi. Kangpokpi a pon kijohna Lamka langa la kiche thei, Kangpokpi a pon kijohna jouse khu kachou le alhin lou phat na ajoh te pa kalah be kit na la. Kipa umin. Tute jong Pathen phattheina napung lheh jeng uvin. Pon jong choh jou chi chu ahipon ahinla. Achate nu ngailutna jal chu choh cha jeng uvin ahile ajoh te nu pa kala leu ahi. Kipa umin. Chubana chu neokhat kaga seinom chun adang mang chun tam sei tapong te. Tunia eiho chonna dola hatnu hi, kani u, keiho dinga kani u, kani u. Ani nei kho hi ana kila uvin. Tute ahin. Ani channa a gasei ding chun apa chu ucha henlang nu sung khat peng ahilou le. Iti ga ti ding ham. Kailhah khat mong mong chu hi jong insung kailhah a. Tun, Lamthong chapa len pen Pau Minthang in Nemning ahin la kit in akhang ni chan ahi ta. Hichu chu aban ban in tua hin lah lah kit uva le hatnu jong nan lah kit uva le khang thum chan ahi ta. Pu le pa te phat na hin khang thum chan geiya ana kiloi ho hi amaho hin iti ngailutna jal chun man le mol lhingset na natuh behseh ji pouvin. Hiti chun miho pa le concession nabol uvin. Ichan ham khat hin man le mol lhingset na nala pouvin henge. Ahina khat chun mi long khat chu kaidoh teng le long kaidoh man sil ti ho chu nabol nauvin te. Ahin sathana jong man le mol cha lhingset na kituh ahilou jeh chun sathana ho jong hi ahina dol khat chun mosana tanu lang chu kichop nauvin te. Sa lhingset kitha jong chu um behseh lou ding khat chu ahi. Hiche toh lhon chun tu chunga hin agam konte tuten jong, neokhat nahet diuva thu khat kaga je nom e chun. Tunin hatnu hi, nulam ichop peh uva nulam ho jong. Kikim jong kikim uvin, kikim jong kikim uvin ti hijongle. Numei khat aji neina a hi amasapen a chu mosa kiti sahap ni hi akipo ahi. Ahile abana hi nulam akichopna ding chu sa khat kithana alang chu nulam chopna nei uva lang khat chu in akilhu. Akingailut nauva posa nei jongle, ta posa neilou jongle sanom tia ha. Ana mo neh cha u hin. Kasei vang chun ken jong katoh kha hih lai, nangho atam jong natoh lou ding. Tia thusim a sei tho te chun kapa, apa sai e mu sei ti tabang chu kitho ahi bou ve o. Hichan geiya man kikhum a sa kithapi te jong chu um behseh ji poi. Ka chom hi dei dan dan a man phan uvin. Ti chu ahung halai bol uva le sohsa um thei poi. Ahin chu chu lam chu ma ka sa pha jong chu ga kipu deu ga bol thei jeng chu nan te. Kasum u sil jeh pon, nei u lang kabol nom in ahin tuni hi, keiho um jong. Athum apa kila a kitoh toh vang a chu neite jong ngailutna jal a gon vang uva chu neisa thum a toh kilou hi chun. Hichan gei chu kabol doh lou pouvin hijongle. Numei khat aji neina a, nulam chan gei kichom lou ti ho hi, Christian khang a chun. Ajeh sa na ima thupi in gel u. Te se ho vang chun. Aji neina a numei chunga na kitong a chamkim louna, lolhinna, ana la pou. Nulam chop chan gei hi ahin bol teng ule chu, numei ji neina a, akin na kitoh pin a lolhinna la. Atah hilou vang chu te se ho tha na chu. Numei aji neina a, samasa kithanena nulam kichop lou ho. Athi teng le, alhagao hi vana kal kha le, kul sam nun, thong kona, ana ting ji ana hi. Numei hinglou nei thong kona ana ting e ti teng le te se ho chun. Thil atahsan ho chu ana sei chu na. Ahivang chu hiche thu kahin phah pouna chu. Hiche chu adih mong e kati e, kun thempu le thu teng le. Phat hin tol ho chunga. Adih dih pa kahin sei kit in tuni keima neocha khat. Toh, tabanga, thu seina le thu na neocha. Kaga seina chan tampi khat bai. Amen. Amasapen tah in hitabang phat hoitah, phat phatah eimusah uva Pa Pathen kahin thangvah masa in. Tuni nikho hin, Nauhatnu in nulam ahin chom hin keiho hi kaboi jing, kakisuto uva ahiuvin hijongle. Aphat chet chun vang kahin kisuto tho uvin. Tuni nikho a, kaga seinom chu ajou a. Kin neite ho phat mun ka ho chu kavet nung kahile. Ama, 102 kikah vang chu tete, kiti chu kagel in. Damsel uvin tin atauva. Ngaiching te ahin, Hatnu te ahin. Kipa mama jengin amaho jong damsel in. Tabang, nulam, anulam ho in jong. Kin ho kaman thei jong kangaito ahile. Pathen mi lungsetna le mi ngailutna jal ahi. Kaga seidoh nom in ahi. Tuni in kaga sei be nom chu. Tuni in kajite ho, pasal ho, ga pang uvin kahile, ano, kakithei ho. Incoming voice call from Red Seal.